Дэ дыщыцӏыкӏум иджы а жысӏам хуэдэу топкӏэ дыджэгут. Итӏанэ топ дыщымыджэгунум дей е ди топыр мытэрэзыжу уэ зэрикӏыжауэ щыдмыгъуэтыжым и дей нывэ дгъэтӏысхьэти, нывэм зы нывэкӏэ деуэу, жаӏа абы хэт тригъэхуэну, жытӏэу иджы апхуэдэ. Итӏанэ гъэпщкӏу-гъэпщкӏу дыджэгухьэт, жаӏа зым зигъэпщкӏумэ адрейхэр лъыхъуу, е тӏу-щым загъэпщкӏурэ зым и нэр иуфыцӏрэ, итӏанэ ар къигъуэтын хуейуэ. Иджы апхуэдэу итӏанэ кын дгъэджэрэзт, жаӏа. Зыгуэрэ дыхьэшхын къыбжесӏэнущ. А нэхъыжьу ди дей къакӏуэу щытахэм щыщ хьэщӏэщым Щанэхэ Данил Мухьэжырым си анэ шыпхъум илӏ ар Исам и адэ жытӏэри, ар къакӏуэхэм щыщти, пщыхьэщхьэ гуэрым къакӏуэрэ пэткӏэ къызэджащ. Уэ тӏу жиӏа уэ уадыгэ? Нтӏэ, хьэмэ, жысӏа, сыадыгэщ. Нтӏэ, уадыгэмэ сщӏэн, жиӏа, мы псалъэр къыбжесӏэнщи, мыр жыпӏыфмэ, уадыгэщ. Ар жомыӏыфмэ, апщыгъуэ уадыгэкъым, жиӏащ. Къыжыӏэ, хьэмэ, жысӏащ. Жыӏэ, жиӏа, уэ уи сэшхуэм сэ сыхуэсэшхуэншэ. Жыӏэт, жиӏэри къызжиӏащ. Жысӏэну сыхуежьэри жысӏэфаӏым. Сыхуежьа тӏэу-щэ жысӏэфаӏым, схузэпыгъэхуаӏым. Итӏанэ апщыгъуэ дэ адыгэ ухъуаӏым. Жиӏар, ар жыпӏэф щыхъукӏэ, жиӏа, апщыгъуэ адыгэ уохъур, жиӏэ. Итӏанэ а жэщым кӏуэжащ, а жэщми етӏанэ махуэм ари къэкӏуэгъуэ хъухукӏэ стхымэ, си анэр, си адэр къысщыдыхьэшхыу жаӏэр къажезгъэӏэмэ, стхыурэ ерагъыу зэзгъэщӏащ. Иджы иужьрей жэщым къэкӏуэн щыхъум, ди унэм укъыдэкӏуеиным щхьэкӏэ гъуэгушхуэм укъытекӏынурэ гъуэгу тӏэкӏу мо дэгъэзеуэ иӏэти, абы и лъабжьэм сехри сэ сожьэ иджы ар къэсыхукӏэ. Къыщысым, хьэмэ жысӏар сэ адыгэ сыхъуащ, жыпӏар жысӏэфынущ. Къыжыӏэт, жиӏэри, жесӏа. Щыжесӏэм гуфӏэри ӏэплӏэ къызишэкӏри, сэ узгъэфӏэжынущ, жиӏа. Етӏанэрей къэкӏуэгъуэм ар сигу къэзгъэкӏыжар кынращ. Кынышхуэм хуэдэу пхъэм къыхэщӏыкӏауэ, езыр мэшэрыхьу ӏэзэт. Адыгэ гухэр ищӏт, фэкӏэ ӏэзэт, къамшыхэр ищӏт, шыуанэхэр ищӏт. Итӏанэ икӏи унэ ищӏхэт, дуар ищӏхэт. Икӏи куэдым пылът ар. Зы кынышхуэм хуэдэу къысхуихьащ. Гъущӏӏунэ мо пстӏаным джэшым я пстӏаным хаукӏэхэм хуэдэ, ар и пэм пыту щӏаӏэ. Зы башрэ хъыдан тӏэкӏу хъурейуэ пшыхьауэ пылъу ари къысхуихьри, ар къришхьэкӏри и пщӏантӏэм мо игъэджэрэзри, иджы мыбы еуэ тӏу, жиӏа. Уеуэ къэскӏэ мэджэрэз, уеуэ къэскӏэ мэджэрэз, иджы апхуэдэу абы дриджэгуу щытар дытхъэжу. Иджы абым апхуэдэу къысхуищӏащ. Ауэ игъащӏэм сщымыгъупщэжыр Абы махуэ заул текӏа нэужькӏэ адыгэ къамшы схуищӏри къысхуихьащ, цӏыкӏуу, къамшы цӏыкӏу. Дэ апщыгъуэм шыхэм дытес зэпыт дыцӏыкӏуу. Пщӏантӏэ щыӏэтэкъым шы здэмытрэ былым здэмытрэ. Арати, псори шым дытесат. А шым мыр уэ узэрышууейм щхьэкӏэ мы къамшыр пхуэсщӏа, жиӏэри, а къамшыр куэдрэ зесхьащ. Арщхьэкӏэ мо Гъэм минрэ щибгъурэ тӏощӏитӏрэ ирэм мо Фалестин зауэр хъури, мо Фалестиным лыхэр къэкӏуа щыхъум, цӏыхухэр куэд щыхъум, ӏэщ щызомыхуэжыф хъуащ Амманым. Арати, ар щагъэтыжри, былыми димыӏэжу, мысти димыӏэжу щыхъум, ар хьэщӏэщым зыщӏыпӏэ дей пылът. Ди анэ, ди адэ ныбжьэгъу гуэрэ иӏэт, модэ Ӏэлбыт жыхуаӏэм къикӏрэ, ди декӏэ жэщ зы махуэ, жэщ жэщитӏкӏэ ди деж щыӏэу хъут. Хьэщӏэщым щӏэлът ар. Апщыгъуэм хьэщӏэщхэм зы гъуэлъыпӏэ ит хьэщӏэщым хьэщӏэхэм щхьэкӏэ. Тӏысыпӏэхэм нэмыщӏу мо нэпкъ гуэрым дей егъэувэлӏауэ дахэу, гъущӏ хъурей мыстхэр пылъу, дыщэм хуэдэу цӏууэ. Иджы апхуэдэу а гъуэлъыпӏэхэр щытти, абы щыӏэт. Итӏанэ махуэ гуэрым ди адэм жриӏащ, Уэрей, жиӏащ Абу Сами, мы къамшым жиӏащ, соплъри, си нэӏэ тездзам, жиӏащ, мыр, мыр мыпхуэдэу хьэулейуэ щхьэ щыбгъэтыну. Шымэ фиӏэжӏым, былымэ фиӏэжӏым, мы къамшыр кхъыӏэ къызэт щыжиӏэм, ди адэ къыпихри иритащ. Ар сигу къеуэри, сымаджэ сыхъуат апщыгъуэм ар зритам и хьэтыркӏэ. Сэри жысӏэфаӏым зыри. Адэм зыгуэр щыжиӏэкӏэ зыри жыпӏэжыфынутэкъым. Иджы ари апхуэдэу екӏуэкӏт. Итӏанэ нэхъ дахэр къыбжесӏэн. Сэ си анэ шыпхъухэр псори Мухьэжырым дэсхэм. Си анэ шыпхъуищ-плӏы Мухьэжырым дэст. Махуэ гуэрым си анэ къызоджэ. Уэ щӏалэ, жиӏа, псынщӏэу кӏуэи, схуеплъ, жиӏа, Кӏыщ Темыркъан гъукӏэ, гъукӏэ иӏэу, гъукӏэщӏ иӏэу, абдей вандзэхэр ищӏу, гъущӏ, гъущӏыкӏэ сыт яхуейми ищӏу щыт. Абы и гъущӏым и дей мо зы пхъэшхуэ те, жыг, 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 жыгышхуэ гъуру телъу лӏыжьхэр мэжджытым къыщӏэкӏыжкӏэ абдей тӏысхьэт. Кӏуэи схуеплъ, жиӏа, лӏыжьхэр щыс, хьэуэ щымыс. Сыкӏуэри сеплъри, щыстэкъым зыри. Сыкъэкӏуэжри жесӏащ, мамэ, зыри щыскъым, жысӏэри. Псынщӏэу и ӏэзарыр зытрипхъуэри, накӏуэ нтӏэ, си шыпхъум я дей дыкӏуэну, жиӏэри, дежьэри, дыщыкӏуэм щысхьэ псори. Ди анэ и лъакъуэр зэрынащ, земыкӏуэжыфу, мо лӏыжь гупыр щилъагъум. Езы псори къыщылъэт къэувхэри, къепсэлъахэр сыт хуэдэ Хьэжгуащэ, сыт хуэдэ, жиӏэри си анэ ерагъыу и макъ къимыкӏыу псэлъащ. Абы дыфӏэкӏри, тӏэкӏу дыкӏуэтауэ, Мамелэ тхьэмыщкӏэр шууэ къохыж, къокӏуэж. Шым къепсыхри, шы ӏумпӏэр иӏыгъыу уври, ди анэ къепсалъэ хъуащ. Псоми ящӏэт. Сыт хуэдэ Хьэжгуащэ, сыт хуэдэ уи псэукӏэ, сыт хуэдэ уи узыншагъэ, сыт зыгуэр, жиӏэри. Езыр и макъ къимыкӏыжу ерагъыу абы дыщыфӏэкӏым хъунщ къыжиӏащ. Унэм дыщыкӏуэжкӏэ устхьэлэнущ, жиӏащ. Къыжепӏа, жиӏа, зыри ӏумысу. Тхьэ ӏумыст жысӏа апщыгъуэм. Иджы ахэр мэжджытым щӏыхьауэ жаӏэ, нэмэз ящӏауэ хуэза сэ сыщыкӏуам. Ауэ дыкъыщыкӏуэжым, къыщӏэкӏыжахэу абдей ӏусу къэдгъуэта. Сытым сигъащӏэрэт сэ? Иджы апхуэдэуи хъурт. Зэрыгъэтхъэжт апщыгъуэм псори. Нтӏэ, Самир, топджэгу ущыджэгуам щыгъуэ, дэтхэнэ ӏыхьэ нэхъ пфӏэфтэр? Утеуэну уфӏэфт хьэмэрэ хъумакӏуэу уджэгут? Хьэуэ. Сэ гол къэсхьыну сыхуейуэ и кум ситу сыджэгут. Куэдрэ дыджэгут иджы апхуэдэу. Итӏанэ махуэ къэс дыджэгут. Итӏанэ кӏуэ нэхъыжьи дыхъуауэ Амманым дыкъыдэкӏыжри мудэ иджы си ӏыхьлыхэр зыдэс щӏыпӏэм дей дыкъэкӏуэжауэ, джэгупӏэшхуи тщӏауэ, жаӏэ, махуэ къэс дыджэгуу иджы апхуэдэурэ. Итӏанэ Адыгэм и спорт хасэм дыкӏуэри абы дыщыджэгу хъуащ. Хэт абым къытпылътэр, дэ дызыгъасэтэр? Абыдэхэ Щхьадэ, жаӏэри Щхьадэ Мусэ, Абыдэхэ жей. Ар Иорданым я нэхъ джэгуакӏуэ нэхъ бэлыхьэм щыщу щытащ. Абым нывэ цӏыкӏу ӏэбжьыбым изу ищӏти, дыздэджэгум зыгуэрэкӏэ тэрэзу уемыуамэ е тэрэзу зэптын хуейм йомытамэ, къоуэт нывэкӏэ. Ди щхьэм къеуэт, ар апхуэдэу щхьэ пщӏа, жиӏэти. Апхуэдэу дигъэсауэ щытащ абым. Итӏанэ кӏуэ джэгуным Псори псори джэгуну фӏэфӏщ, арщхьэкӏэ тэрэзу тэрэзу джэгум, нэхъ иригъэкъуну зыхуейм щӏэӏэ, нэхъ я нэӏэ тету хасэм езым ягъэджэгухэрт щӏэӏэ. Арати, дэ нэхъ псынщӏэу зыутӏыпщахэм щытт, щыщт. Итӏанэ сэ сыщылэжьа щӏыпӏэм электрокомпанийм щӏэӏэ зы тим яхуэтщӏри, Псори адыгэ защӏэу кӏуэ нэрыбгитӏ, нэрыбгищ къахэхуэу зэмызэкӏэ. Апхуэдэу тщӏыри, илъэсийкӏэ дэ тхуэдэ компанийуэ Иорданым исхэм псоми я группэм датекӏуэт, я мыстышхуэр къафӏэтт, стаканышхуэр. Апхуэдэу си офисым мыст яхуэщӏауэ, тегувапӏэ яхуэщӏауэ псори тету апхуэдэт. Абы нэгъунэ щыта итӏанэ Адыгэ спорт хасэм и ӏуэху зезыхьэ нэхъыжьхэм сахыхьэри, секретару илъэсихкӏэ а хасэм сытетащ, секретарь зесхьэу. Ари зэманым щыщщ.